Halo guys, kembali lagi di channel Hanya Gosip. Wah, ada momen yang gemaskan dan lucu banget nih ekspresi Nagita Slavina saat mandangin Cipung yang lucu banget lagi ngorok saat tidur di pangkuannya. Dan hari ini ada juga nih momen kerennya Raffi Nagita jadi narasumber di acara MTech. Mau lihat momennya seperti apa? Yuk kita simak videonya. Bangun, Cak. Aja bangun aja. Kamu bangun. Kamu bangun, guys. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Perkenalkan, saya Raffi Ahmad dan juga selamat datang untuk para Nah, sekarang kita udah banyak nih di bisnis, nggak sekedar entertainment aja. Mungkin kita awalnya entertainment, sekarang kita memulai banyak di lini-lini bisnis lain. Presiden Pembinaan Generasi Muda dan Pekerja Seni. Saya sangat mengapresiasi tentunya kontribusi dari ekosistem bisnis untuk MTech Media Group. Boleh kasih tepuk tangan sekali untuk MTech Media Group dengan semangat kolaborasinya yang sangat-sangat luar biasa. Dan tentunya ini sangat penting sekali untuk menumbuhkan industri ekonomi media, teknologi dan juga kreatif. Ini sesuai dengan asa cita dari Pak Presiden dan juga Bapak Wakil Presiden untuk mendorong kemandirian bangsa. Dan Jualan dari kamu biasanya jualan panci. Hari ini kita jualan yang lainnya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti mau share juga bagi ini sekarang saya Raffi untuk melanjutkan kepemimpinan sebagai CEO Rans Entertainment Indonesia. Kami terpantau lagi begini. This year, what we're going to have this year lined up for in the movies. It's very cool, it's very interesting. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Yo! Gimana? Polisinya kejatuhan. Kejatuhan apa? Itu bukan kejatuhan, tapi dia kejungkok. Gimana teriakannya? Wow. Kok lemas teriakannya, yang kenceng? Ya tadi. Yang kenceng teriakannya. Wah. Lagi kurang kenceng. Lebih kenceng lagi. Dia makin belakang sih. Asalnya super. Yang bener, ayo. Coba Arka. Mana giginya? Mana giginya? Belum. Aram sam sam. Gimana? Guli ram sam sam. Teteh lili. Nah, enggak. Ya. Tendang depan. Ayo, terus ke atas. Ke belakang. Mana kakinya? Kick back. Ayo, kick back. Atas. Tendang ke belakang. Jalan ke samping. Minum dulu. Oh, minum dulu. Nanti ada mau punya bola biru. Tapi yang biru tapi nggak ada nomornya, oke? Oke. Tadi aja habis ngapain? Ryan, habis ngapain tadi? Hei. Habis ngapain? Berenang. Jadi kegiatan kedua aja tadi berenang ya? Nanti sore apa? Syuting. Keduduk. Teteh kenapa tadi? Teteh kok bau? Bau apa emangnya? Oh, belum mandi. Kalau aja udah mandi belum? Berarti aja juga bau dong. Karena bau. Aja bau nggak?
Teteh, mau kemana sini? Teteh yang cantik. Teteh, twing. Maaf ya, Aca nggak jadi bobo di atas. Kan ada balala. Jangan sedih. I love you. Sayang. Alah, mau dipeluk A-nya. Disayang A-nya. Wah. Disayang A-nya, disayang. Aduh, pelan-pelan. Pelan-pelan sayangnya. Pelan-pelan A. Pelan-pelan tuh. A main yuk gitu. A main yuk. Aduh. Sayang A. Sayang A aja. Main yuk sama Teteh. Aduh. Aduh. A gitu. Terus? Raya jam mau kemana? Mau ke masjid. Oke. Cuma juga anterin dulu. Asik. Teteh mau kemana ini? Teteh Dede pegang. Pegang. Sedikit Mau diantar sekolah, Teteh. Gas. Ceritanya Penomnya mau nganterin sekolah. Mau anterin Ya. sekolah. Nggak bisa. Ya, nggak bisa katanya Teh. Gasnya habis. Aja nggak mau Malik ganteng, aja disuruh kan sama Malik? Malik kok ganteng? Disuruh ya, disuruh kan tadi sama Malik? Iya. Oh kan, disuruh kan? Iya, so. Masuk terus, Ja. Wah, dia keras banget. Wih. Ayo istirahat dulu ya. Ayo hebat. Makasih sama mama. Ayo hebat. Ini Omasnya juga punya? Omasnya juga punya di situ. Jadi lu? Ayansa, nanti main tenis. Capek, ya beje. Coba nyanyi dulu. Iya, Teteh ajarin biar suaranya bagus. Aja. Gimana aja yang matanya gitu Teh? Yang matanya Yang ke matanya atas. ke atas gimana? Gimana aja? Aja udah kerjanya? Udah. Udah.
30 ceritanya. Kok nggak ada ininya loh? Ini aja ngasihnya. Nunggunya kapan? Happy birthday lagi. Ayo balapan, siapa yang kuat? Ayo, wah kenceng banget. Venom kenceng banget larinya. Wah, Venom menang. Dok, sakit dok. Periksa dok. Oke. Oh gitu. Demam, demam. Demam periksa ya. Ya. Sini. Periksa. Sakit apa dok? Halo. Nitip lansingan Kak. Ganti celana katanya. Kita biran menuju nyala pertama. Suntik. Suntik sini dong.